akuluakulu a bomatu abwera kuzafotokoza makamaka kuti amachita zokambirana ndi maiko aku aluya uku ndi amatchula kuti maiko ake ndi ngati United Arab Emirates, Saudi Arabia komanso Kuwait. Akutitu kumeneko zokambirana zawo amafuna zonena kuti nzika za dziko la Malawi zitha kupita kumakagwira ntchito kumeneko. Enatu kumazakhabe ndi funso kuti tafotokozani bwinobwino muti nkhani zake zikuyenda motani za ntchito zimenezi. Makosana a ndunatu azachuma amene ndi a Joseph Mwanamveka anabwera kuzafotokozera kuti pakati pa aboma amachita zokambirana tikhulupirira kuti mwina munthu amene anapita kumeneko paja nduna masiku ambuyomu amakhala ali kumeneko kuzungulira kukambiranatu ndi maiko amenewa makamaka pamene afuna kuti Malawi athe kuthandizidwa potengeranso ndi mavuto amene dziko la Malawi likukumana nawo. Ndi kumeneko zikuonekanso kuti mu zokambirana zawo ndi kumene amamvana zonoti atha kupeza anthu ochoka ku Malawi kuti akagwire ntchito ku maiko amenewa ndi cholinga choti mwina abomawo atha kumapezapo kenakake makamakatu forex kupatiriza pamenepo ndi kuti anthu amene apite kumeneko apezeka zonena kuti mwina mioyo nkusintha ndithu. Ndipo potengera ndi anduna amenewa amazafotokoza kuti anthu amene angapite kumeneko akuyenera kutsatira ndondomeko bwinobwino zowayenereza kuti apite kumeneko. Ndi tikudziwa kale kuti kumakhala mapasipoti kandi kuti mavisa chani kuphatikiza pamenepo mwinanso ngati kungafunike ma technical papers kaya ma qualifications ena ndi ena ngati angazafunikire ndi kuti akuyenera kuti munthu amene akupanga apply zimenezo akhale kuti wasatira ndondomeko zimenezo. Ndi anazapitiriza kufotokozera kuti komano anthu amene apite kumeneko zikasimikizika ndi kuti aboma aonesesa kuti payikidwa ndondomeko zabwino zokhwima ndi cholinga choti anthu amene akagwira ntchito kumeneko maufulu awo asakaphwanyidwe. Ndenotu mkulu amene amayimira bungwe limene limaona za olemba ntchito amene watu ndi a George Kaki ananena zoti zimenezo ndi zabwino komano aboma akuyenera kuti ayike ndondomeko zabwino kuti anthu amene apite kukagwira ntchito kumaiko amenewa asakazunzike kuphwanyidwa maufulu ndi zina zotero. Komano zithandizira ndithu kuti kumagawo azachuma ku dziko la Malawi makamaka potengera kuti anthu amene akapita kukagwira ntchito kumeneko nkhani yake ndi yomweyo yoti ma forex ndi zina zotero zikhazona kuti zikuthandiziranso ku ikonomi ya dziko la Malawi. Nkhani yayikulu imene akukamba ndi kukhuzanano ndi maufulu a anthu kuti akapita kumeneko akagwire ntchito mosazunzika. Nkhani ngati imeneyo siyachilendo makamaka ku Malawi. Tikakumbukiranso mbuyo mu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party anazayikanso ndondomeko ngati zimenezi makamaka migwirizano ngati imeneyi kuti Amalawi apite kukagwira ntchito ku Israeli. Ambiri tikutsatira kuti ena mwa Amalawi ali kumeneko paja tikatenga chiwerengero chimonera kuti kandi anthu opitirira 221 kandi around that figure 221 ndi amene anazitumizidwa cha mu November amenemo chaka cha 2023. Paja mgwirizano amene uja ankawatchula zona kuti government to government umene anazisainira formally munali mu April amenemo chaka cha 2024 ndipo unali woti anthu amene apita kumeneko akagwirako ntchito kwa zaka zosapitirira 5. Ndipo tikaona zina za zimene anagwirizana mu mgwirizano umenewo ankazakamba zonena kuti anthu amene akagwira ntchito kumeneko ndalama yawo ndi kuti isamachepere pa $1,500 kuchoka pamenepo akapita kumeneko akuyenera kukapasa ma health insurance kuphatikiza pamenepo malo ogona akuyenera kuwapangira. Paja anazagwirizananso kuti 90% ya salary ya munthu wina aliyense amene akugwira ntchito kumeneko ku Israeli ikuyenera zoti zitumizidwa ku Malawi. Ndi kuti munthu ameneyo azisala ndi 10% yote mwina azitha kugulira kati ma airtime ndi zina zofunikira kumeneko. Ndi paja ankanena zonoti ndalama zimenezo ku Malawi zikuyenera kumafika ma akaunti amene makosana amene aja ankasegula amene zina lake amatchula zonena kuti foreign currency denominated accounts kapena kuti FCDAS. Tikatsata bwino paja zinkafikira kandi ku FDH kandi kuti mabanki anje kumano tikhupira kuti ambiri timaona kuti zinayamba kuwathekera makosana amene anapita kumeneko. Ena mwa iwo zimonera kuti miyoyo inasintha ndithu ngakhale mbuyo mukunkazabwera malipoti oti kunali zovuta ndi zina koma tikhupira kuti aboma nthawi imene anapanga intervene
zinthu zonse zinaenda bwino panopa sikumabweranso ma complaints ena aliwonse. Nawo panopa abomawa akunena zonena kuti alumikizanano ndi maiko amenewa aku Arabu kapena kuti aku Aluya. Koma tikatsatira bwinobwino njira imene wakonda kugwiritsa ntchito maiko amenewa aku Aluya makamaka kwa anthu amene apita kugwira ku maiko amenewa kuchokera ku maiko ena amazayitchula kuti kafala system imene imakhala zonena kuti is sponsorship system imeneno okulemba ntchito amakhala zonena kuti apanga provide china chilichonse kandi kuti maya tiketi chanichani china chonse amakhala zonena kuti akupangira. Komano pakati pa zima zamveka zonena kuti kafala system kumeneko ena mwa maiko akuipanga reform makamakaso potengera kuti system imeneyo iliso ndi zofoka zake zochuluka. Kuipato kwa system imeneyi ndionena kuti munthu akapita kumeneko palibe zonena kuti ungakasinthe ntchito kuphatikiza pamenepo sungachoke ku dziko limenelo popanda amene anakupangira china chonse employer wakoyo kuvomereza zoti iwe uchoke mdziko limenelo. Komanso nthawi zina kumazamvekanso ma abuse choncho makamaka kugwiritsidwa ntchito mopitirira muyezo. Pena kumapeza zoti anthu agwiritsidwa ntchito 16+ hours pa tsiku akhala zonena kuti ndi achizimayi. Pena mapeza zoti kumeneko akumana ndi ma sexual abuse ndi zina zotero. Penanso kupeza zoti ma passport anu amapeza zoti akulandani bola ngati ku Israeleko kumeneko zimapeza zonoti amachita kupanga specify chifukwa choti kumeneko amatsatira bwinobwino ma labor laws komano ntchito zake amakhala strict kuti ntchito zake ndi zakumunda kapenanso ndi kuti nzakuma industry pamene uku ku maiko aku Aluya ntchito zake nthawi zambiri zimazakhala zonena kuti nzapakhomo ngati za ma housemaid kapena ma housekeeper. Komano aboma wati kupita kuti mwina aonanso ntchito zina apart from za ma domestic izo kuti mwina anthu athu makagwira mwina kuma constructions kandi kuti kuma industry ndi zina zotero. Ndi ntchito zimenezi zimaoneka kuti aboma la kumeneko kumaiko akumeneko Aluyako zimavuta nokuti apange monitor komanso kuona zina ndi zina ngati maufulu anthu ogwira ntchito amenewo akuphwanyidwa kapena akutsatiridwa. Komanso vuto lina limene limazakhala panepo amakhala zoti ndi ma agent amene apanga zimenezo ndi amakhala zoti akakupangira china chilichonse zimapeza zoti wakhala ngati kwatenga ngongole ndi ukapita kumagwira ntchito kumeneko umakhala nokubweza ngongole imeneyo komabe kasalale kake ndi kuti kamazakhala kuti bolako kupanga compare ndi masalaries amene timalandira ku Malawi. Komano abomawa adakhala zonena kuti asatira njira ngati ino imene inapangidwa ya ku Israeli yonena zonena kuti anthu amene apita kumeneko 90% ya masalaries yawo zipeza kuti ikutumizidwa ku Malawi kuphatikiza pamenepo aonesesenso zonena kuti anthu amene akugwira ntchito kumeneko masalaries ake agwirizana ndi abomawo kuti asamapitirire pa minimum wage imenetu imavomerezedwa ndi maiko ambiri a dziko lapansi makamakaso ku dziko limenelo kuti anthu asamayendere ndalama zochepa chifukwa anthu amatha kumapeza advantage makamaka olemba ntchito kuti no anthu ogwira ntchito amene alembedwa azipasidwa ati ndalama tonyenyeka. Makosana tikakumbukira bwinobwinonso mu chaka cha 2022 kafika mu 2023 kunali ma cases onena zonena kuti nzika za Malawi zimene zimagwira ntchito kandi ku Kuwait komanso kandi Oman kumeneko amavutika kwambiri amakumana ndi ma sexual abuse ndi zina zotero mpaka nano kumapempha chithandizo kuti aboma apange intervene. Of course anthu amene aja anapita mopanda kutsata ndondomeko za boma anangogwiritsa ntchito kama agents ndi zina zotero ankanena zona kuti azimayitu opitirira 376 anakumana ndi mavuto ngati amenewa ndeti kupeza kuti aboma popanga ndondomeko ngati zimezi aonekeranso njira zonse zothandiza kuti anthu amene apite kumeneko asakakumane ndi ma abuse ngati amenewa. Mwa njira zake ndi ngati zimene tikufotokoza kuti maiko amenewo akayike ma officers kapena ma office oti anthu akakumana ndi nkhanza azitha kukapereka madandaulo awo okhoza ndi nkhanza zimenezo. Ndi tikukhulupirira kuti anduna azaleba a Joel Chigona aonesesa ndithu kuti zinthu ngati zimenezi alumikizisa ndithu kuti zatheka bwinobwino nzika zikapita kumeneko zisakakumane ndi mavuto. Kuthekatu mwene maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikufotokoza zonena kuti andunatu azachuma afotokoza kunena zona kuti amachita zokambirana ndi maiko ena aku Aluya ndi cholinga choti anthu aku Malawi
athena ukapeza mwayi wa ntchito kumeneko. Ngati maganizo amenewo alipo muthofotoza comment section, koma molemekezanso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel cha Fox Malawi News 18 ndicho kuti nkhani zambiri zikamachitika ndilo zitha kutifikira mosavuta.